Matthai bung 6, cang 9 ihsin cang 15 tiang. Curuangah hi bangtuk in thla nan cam pei: Vancung ih a ummi kan Pa, na hmin thianghlim cu upat si ko seh. Na uknak thleng hram seh. Vancung ih na duhnak tuah a si bangin leitlun khalah tuah si ve seh. Nitin kan ṭulmi rawl in pe aw. Mi in kan parah sualnak an tuah ih kan ngaidam bangtuk in kanmah ih sualnak khal in ngaidam ve aw. A harmi hniksaknak tuarter loin siatnak ihsin in hum hram aw. Nan parah sualnak a tuahtu pawl nan ngaidam a si ahcun, vancung ih a ummi nan Pa in a lo ngaidam ve ding. Sikhalsehla midang sualnak nan ngaidam lo a si ahcun, nan sualnak cu nan Pa in a lo ngaidam ve lo ding.